Hi, everybody. Today we are at Ring Jacket, and we're joined by a very, very special person, Mr. Kunichi Fukushima. Fukushima-san, thank you very much for having us. Thank you very much. Thank you for having us at your office today. Fukushima-san is the head of Ring Jacket, a really fabulous tailoring company that's been around since 1954, and it is one of the Army's main suppliers, and actually one of the Army's first suppliers. They produce many, many garments that we treasure dearly, and so it is really like such a pleasure to get to speak to Fukushima-san on camera today. So Fukushima-san, could you give us a little bit of a quick history of your career? Yes. 私の父親がもともと保険の仕事をしていたんですけど、やっぱ服好きが高じて、まあ、おじいさんが服好きだったんですね。でその服好きが高じて、アパレル会社を作りました。でそれで、いろんな工場に依頼して物を作ってたんですけど、いいものができないので自分でオーダーの職人を引き抜いてきて、今の貝塚に工場を作ったんですね。それがもともとの始まりです。でそこからいろんなIBブームであるとか、いろんなブームを経て、まあ、現在に至っております。で数年前、12年ぐらい前ですかね、マークさんにお会いしてから海外の取引もいろんなところで広がっていきました。 How has Ring Jacket changedfrom your father's time to your time? Because you've been in charge of Ring Jacket for quite a long time now, too. 会社の規模はもう全然違いますけど、創業当時からの、企業理念っていうのは、まず時代性に合ったいいものを作ることですので、それは全然変わってません。So I can, Fukushima-san, in your time, it really became like an Italian trend in Japan, didn't it? そうですね。やっぱりイタリアが世界の、まあ、ファッションにしたら世界の中心として動いてますの で, で昔はね、こういろんな洋服の工場も行きましたし、ナポリだけじゃパルマとか、そういうところも行きましたけど、もう今はもう最近はもう全然行ってなくて、まあ、うちの着心地っていうのはもう他に真似できないよっていう重視しております。でそれでやっぱりいろんな素材も見てますし、生地の展示会でいろんなものを見てますので、まあ、大体こう分かってきたっていうんですか、やっぱりそれよりも自分たちがどういうものをやっていきたいかっていうことの方が強いと思いますので、人真似よりもやっぱりリングジャケットらしさっていうところを目指してます。プチュンさん、can you talk a little bit about like A, what'sspecial about the way Ring Jacket makes clothing? And then B, like, what do you think about the culture of tailoring today? もともと目指すところがいい服っていうところなんですけど、それはやっぱり時代によっていろいろいい服自体がこう変わってきてると思うんですね。で、我々がこの業界に入った、まあ、40年前っていうのは、主体はその英国仕立てという仕立て方で、パッドも高く入ってて、ここも毛地もしっかりしたものが入ってて、垂れ綿も入ってて、服にシワを出さない服っていうのがその当時の主流だったんですね。それがこう時代と流れに伴って、初めてナポリへ行った時に、そのナポリメイドっていうのを目当たりにしたんですけど、それはその服の軽さだったんですね。だからそれ以来、我が社としても肩パッドも入れませんし、垂れ綿も一番柔らかいもので、毛地も極力薄いものにして、でかといって胸のドレープっていうのをきちっと出すようにして、それとほとんど付属も使わないでアイロンワークだけでこの上襟を上らす、上襟を上ることによって重心が首にくるので、着た時にすごい楽に感じるんですね。それとこの伊勢込みによって前方にする、それとこの裾にしてもほとんどこの普通だったらここにこう跳ねたりするんでテープを入れるんですけど、それもほとんど入れないで自然なこのシルエットを出すようにしてます。そこがやっぱり一番注意して、今の時代っていうのはやっぱり
軽ければ軽いほどいいと思いますので、かといってシルエットが崩れるような服作りじゃなくして、で着て楽ということですね。 Do you have a favorite tailoring style? Like, do you prefer like Neapolitan or Milanese or British? Napolitan. Neapolitan. And has your taste in fabric, has the taste in fabric for ring jacket changed over the years? 毎年変わるってことじゃないんですけど、やっぱり大きな流れに乗ってその軽い仕立てに今なってきてますから、より軽い生地を使うようになってきてます。前は、一昔前はやっぱりその英国の素材で軽い仕立てだったんですけど、今はやっぱりその軽い仕立てで柔らかい素材、それと肌触りをやっぱり一番気にしてますね。 Interesting. And、are there any other brands out there that you really admire?That you think their work is good? 以前ははっきり言ってありました。いろんな海外のブランド、まあ、例えばステララティーノとかアットリーニとか気になった時期もありましたけど、今はもうなんか全然気にならないです。それよりも一番やっぱり気になるのはロロピアナというブランド、特に、レディースのやっぱり色使いであったりとか、その華やかさとか、輝きっていうのがすごい気になってます。福島さん、What are some of your favorite garments in your wardrobe? Your personal favorite garments? 今シーズンはこのフェルーラのジャケットですね。これをデニムの上に着るんですね。もちろんタイなんかしないで、コットンの T シャツとか、コットンのモンクネック、春夏用のモンクネックの上にこのジャケットを着てデニムが履くのが今シーズン大好きなのと、ロロピアナのカシミヤウィッシュ。It's so nice. It's so light. この柔らかさが今シーズンのお気に入りです。いいね。Beautiful. Really beautiful. Is cashmere wish your favorite yes. fabric for yes. cashmere? Too light. Yeah. Good skin. Yeah. Feels nice. Okay. We'll wrap up with two questions. One is.Where did the name ring jacket come from? もともとバンジャケットっていう会社があったんですね。バンジャケットの創立者の石津健介さんと私の父親が友達で、石津さんがそのリングジャケットをつけたっていうのを聞いてます。で、会社の意味っていうのは、人のはリングっていうジャケットなんですけど、聞くところによるとバンはバンバン儲ける、リングはお金という意味とも聞いてます。 Man, that's a wonderful story. And for you guys, the mystery is solved, right? For viewers who are not aware who Van Jacket is and who Ishizu Kensuke is, David Marks' book Ametora actually does talk about him. He was a very, very significant figurewhen it came to Japanese fashion, especially back in the 50s and 60s. And he was kind of one of the earliest proponents of Ivy League style, if not the founding proponent of Ivy League style in Japan. Created an amazing company called Van Jacket that went on to do great, great things as well. And it's amazing to see how Ring Jacket kind of fits in alongside that. Okay, last question. Mm-hmm. So we always end our interviews asking our guests, can you share with us,some like life habit or some sort of life philosophy that you use every day that really has benefited you? まず日々のルーティンなんですけど、朝ね、4時から腹筋を2500回します。すると、クランチっていうのありますね。寝転がってこの体勢で。あれを5分間やります。で、その後に腹筋ローラーをこれですね。膝をついて50回と立って20回やります。これはちょっと前に足を骨折した時以外はずっと続けてます。で、人生のモットーっていうか、服での一番の、まあ、自分の、まあ、気に入ってるところでもあり、モットーにしているのがシックであること、気を手洗わないことで、本物であることだ。ナイス。おう、Wait, I almost forgot. Do you ever plan to retire? 私は63なんですね。で、普通早い会社だったら60。で、遅くても65っていうのが、まあ、日本の社会での、まあ、定年なんですね。でも、まあ、まだ元気なんで、
でもあと頑張って3年から5年だと自分には決めてます。All right. Well, Fukushima-san, thank you so much for doing this interview with us. Thank you so much for making all these great clothes for us for so many years. You know, the Ring Jacket is really one of the pillars of the Armory, and we really appreciate your time and your effort and our relationship. Thank you. Thanks for watching, guys.